La música andina tiene muchas caras, muchas facetas, muchas formas de prepararse realmente, casi como en la cocina. Dilio Galindo es el principal integrante de esta banda antología, que ya tiene 15 años. Están cumpliendo realmente una labor maravillosa, difundiendo su música. Tienen fans en todo el Perú y en el mundo, por supuesto, y también Dilio sabe cocinar. Nos va a preparar al batán una rica papa a la huancaína. Todo esto aquí, en Sonidos y Sabores del Mundo. Sonidos y Sabores del Mundo. Este sábado a las 10 de la noche, solo por TV Perú. Mucho más que ver.